Oke teman-teman, sekarang kita akan membongkar truk pasir yang ada di depan kakak teman-teman. Ayo kita mulai bongkar yang nomor 1 dulu teman-teman. Kita bongkar dulu teman-teman. Wow, ada power clip teman-teman. Mantap. Kita simpan dulu di sini teman-teman. Ayo kita bongkar lagi. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada dump truck atau mobil pasir. Keren. Simpan sini teman-teman. Wow, sepertinya sudah habis teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow, sudah bersih teman-teman. Ayo kita bongkar pasir yang truk nomor 2 teman-teman. Wow, ada mobil truk tangki. Mantap teman-teman. Simpan sini. Kita bongkar lagi. Wow, ada bus Transjakarta. Keren. Simpan sini. Wow, ada power clip lagi. Mantap teman-teman. Ayo kita bersihkan. Oke, sudah bersih teman-teman. Ayo kita bongkar truk pasir yang nomor 3. Wow, ada mobil keren teman-teman. Mantap. Simpan sini teman-teman. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow. Ada kompaktor teman-teman. Keren. Simpan sini. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ada truk molen. Mantul teman-teman. Ayo kita bersihkan. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita lanjut truk yang nomor 4 teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil beku. Wow, patah mobilnya teman-teman. Kita bongkar lagi. Wow, ada bulldozer pengurai salju teman-teman. Keren. Simpan sini. Kita bersihkan. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita lanjut
truk yang nomor 5 teman-teman. Kita bongkar. Wow, ada truk pasir teman-teman. Mantap, simpan sini. Kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ada mobil molen. Keren teman-teman. Di sini kita bongkar lagi teman-teman. Wow, ada wheel loader. Mantap. Sebelah sini kita bersihkan. Oke, sudah bersih teman-teman. Ini truk yang terakhir. Ayo kita bongkar. Wow, ada mobil keren lagi teman-teman. Nih, mantap. Sebelah sini teman-teman. Kita bongkar lagi. Wow, ada mobil beku lagi. Mantul. Wow, ada mobil skylift atau mobil tangga. Keren teman-teman. Wow, mobil damkar. Mantap. Sebelah sini teman-teman. Ayo kita cuci teman-teman. Wow, semuanya pasirnya sudah dibongkar teman-teman. Wow, sampai ketemu di video selanjutnya teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah.